if the word ceased. If the word ceased to howl ferociously, noisily, stretching over the future, treading upon it until nothing remained over the horizon. If the word became quiet, giving its place to silence, allowing for the individual breath in the flow of each thought. If the word was freed from restraints, existing solely in its meaning. If the word could once again become the word in the root of each enunciation. If the word could be only the word. If the word ceased. Essa palavra cessasse. A palavra cessasse do verbo feroz, ruidosa, erguendo sobre o futuro, calcando até nada existir sobre o horizonte. Se a palavra se calasse, dando lugar ao silêncio, permitir a respiração individual no fluir de cada pensamento. Se a palavra fosse liberta de amarras, existindo somente no seu significado. Se a palavra pudesse tornar a ser a palavra na raiz de cada enunciação. Se a palavra pudesse ser apenas a palavra. Se a palavra cessasse.